lesa lesa, bosa no phai yo, di le di, bo di no phai yo, bosa tui ku sa ya. Ma ya ma sa ka o, takhu sa wai sa, bosa ye. Mo ye, abo jati sina rwnglai painang mi, bosa sina rwnglai painang mi. Waiha pho sa ya khong ba ye, asuh khakhla bai ya khong ba ye, sa bo lai se. Abo bosa ye, jati kau ha tong, phai le mai yo pho ma tong, lai mai yo, jati kau ha tong ha, khe ba kau bo sura pho lai mai le. Abo ye ma sa le, dosa ye, koma koi dosa, sina re, kau bo ba chi se chi lai pe na, bosa ye, ma de koi sa, sina re, bo ba chi se chi lai pe na. Jati yo sai jeng lai, painang mi, bongso, phudei pho thung le nai se, bongso ye, jati mai dei si thung le nai, wa se. Bongso no rende, rende pho nai si mano, hinde, hinde pho nai si o, nai se, bongso ye. Khakchangma, tini ni opening song wo rchanai no. Hing khe chung tini soba ni arombo suri te chini General Secretary Bromnang Khonaram Reang no kau sapai no baoh ye aka. Tini bo sal kaham sal, totha 29 May 2024, tini bar khe Budbar, bo sal kaham sal wo ang poila no chini Bru dopha ni khrumung chini Ulo Devi, amung songma no khrumung khrumjao, bini hiyomo bai, bini asirbad bai tini chung no soto soto brouh malai ye, kau salai mani ye chung no phai ye lamai ha. Bini asirbad ong khe chung phaimai yang khamai kha, abo khrumai phai ou. Loge loge khrumai phai ou, chini Bru somaj ni, somaj ni proti totha state government bai recognize khemo, chini Kaskau somaj ni proti chini Bromnang Khobar Reang no. Loge loge khrumai phai ou, chini soho somaj ni proti chini rai no. Khe loge loge phai kaham khrumai phai ou, mosto khakchangmai phai ou, tini ni chini prodhan otithi ebong tini ni je resource person pho himai ou, tini rubber ni bepar wo bung details sanai, ebong khub mulloban kau sanai. Abo kau no chung chiya nangnai, kaham khe chi ye, abo no chung chilamai khe chini buskang jibon no, buskang bo chini, mosto chini sohai wngnai, mosto chini samung wngnai. Amo ya bung tini bo bestota lorde pho, ro phaimai phaimai ye ang bari bari khe bono kha kaham khakchangmai phai ou. Miya khe 26 tarik yo aro chini Monu area wo satta chini haphai chudri rao ni tui ye chung aro prai 800 jona tui khe chung aro seminar khe ha ba awareness program khe ha. Aro pho no bistarito bhabe chung no kau sa khnari ha. Tini mosto te mulloban mulloban kau khnanai. Amo jara phainai beneficiary rao, totha chini rubber chairman no, tini ro phainai phainai ye, chini mthong pokho theke, ebong Reang somaj ni pokho theke brao no sangadik sangadik bhabe chung kha kaham khakchangmai phai ou. Ebong tre tre somaj sebi rao pho phainai phainai ye.